Hi and welcome back for Fullmetal Alchemist episode 5. And last episode was horrible with Nina and the dog, and eventually the Scarface guy killed her. And maybe that was mercy somehow. It was really awful to see, and I'm kind of scared also that the Scarface guy is after Armstrong. Or maybe like Ed and Al as well, I guess. But alright, let's get to it. And if you are enjoying my videos, please subscribe and hit notifications so you won't miss an episode. Let's go. Hmm? Oh my gosh! Oh no. Oh no. Oh crap. Yeah, he's feeling bad. 試練を与えたもうた。邪悪なる異教徒があらぬ噂を広めて我らの信仰心を乱し、軍は弾圧を企んでいる。大なるレト神の名のもとに。そうだ。 No! レト神がついている。異教徒を打ち倒せ。 Oh shit. 騙されるな。そいつは俺たちに嘘をついてたんだぞ。黙れ。 Yeah. お前ら異教徒の手先だな。人間ってどうしようもなくだわ。 Oh shit. Chaos. Ah, まったくだ。これは教主様。悪いわね。手を煩わせちゃって。人間は愚かで悲しい生き物だわ。だから我々の思うつぼなんだろ。またいっぱい人が死ぬ。 What's up? 死んだの全部食べていい？食べちゃダメ。ところでエンビ、い Great. つまでその格好してるつもり？気持ち悪いわ Right. よ。 Right, Envy! ノリだよノリ。 Of course! 変身するならやっぱり分かって可愛い方がいいよね。 Oh! どういうことだ。 Oh, you're screwed. 本物のコーネル教師はどこ。化け物だってさ。 Yeah. 失礼しちゃうよね。 Rude. 食べていい？ Oh no. そういえばさ、イーストシティのショータッカーが殺されたって。死なせるわけにはいかないわね。 Oh. 大事な人柱だし。 ごちそうOh. 分かったわ。それは Oh, oh no. で、 So なんて言ったっ gross. け？例のやつ。信じる錬金術ってなんだろうってずっと考えてた。錬金術 Oh, と they は really 物質の depressed. 地に存在する法則と流れを知り、俺はバカだ。あの時から少しも成長しちゃいない。 Sure you have. 僕はやっぱり元の体に Yeah. 人間に戻りたい。それが世の流れに逆らうどうにもならないことだとしても。鋼の錬金術師エドワード・エルリックだな。 Oh no. Oh my gosh. Come on. なんだ一体。 It just showed up. 逃げなきゃ。やばい。やばい。 Yeah, run. This can't be good. Oh shit. Oh, nice. Oh. What? Run. なんだってんだ。あんた何者だ。なんで俺たちを狙う。 Oh. Oh, they're trapped. 作る者がいれば壊す者もいるということだ。 Huh. やるしかねえってか。 Come on, Ed. いい度胸だ。 Hmm. He is. Ow! Fullmetal What? Alchemist. 遅い。 I don't know about this.
course not. 置いて逃げられっか。両手を合わせて輪を作り連戦を行うわけか。まずはこの鬱陶しい右腕を破壊させてもらう。 Oh shit! Oh no! 神に祈るのをやろう。あいにくだけ弟には手を出さないと。兄さん、約束は守る。 What? 何言ってんだよ。 Oh, right. Yes! お前たちは手を出すな。マスタング大佐。 Oh shit! 炎の錬金術師。 Let's go! 愚か者め。 Oh! What the heck? いきなり何をするんだ君は。大佐は下がっててください。雨の日は Right. なんですから。 Alright. Yes. こう閉めてちゃ火花出せないよな。炎を出せぬとは好都合だ。国家錬金術 That's 師。 gonna suck. 我が身を滅ぼす。 Armstrong! Let's go! 我が輩の一撃をかわすとは錬金術師アレックス・レイ・アームストロング。 Nice. 次へと。 I'm kind of これ scared が for 神の him. 導きか。 Oh shit! 大宇宙の法則なり。なぜ裸。むちゃくちゃな理屈だな。同じ厄介ではあるな。 Go Armstrong! こ Yes! こぞというところで大振りになる。ここだ。まよ。 Oh! Oh. やったか。おっと動くなよ。この方位から。 Bye! ヒューズ中さ、今までどこに。物陰に隠れてた。お前な。恩をとかしろよ。うるせえ。俺みたいな一般人を。お前。アルモズ。 Yeah! How is Al? あれ、大丈夫か。だからアルを置いて逃げるわけには。それのバカだって言うんだ。 Oh shit! なんでだよ。俺だけ逃げたらお前殺されたかもしれないじゃんか。バカのすることだ。兄貴に向かってあんまりバカバカ言うな。何度でも言ってやるさ。 Oh, he's really angry. 生き延びて。 Oh, もっと錬金術を kind 研 of 究 nice する。 though. 元の体に戻る方法も。を選ぶなんて。そんな真似絶対に許さない。 True. ああ、右手もげちゃったじゃないか。兄さんのバカだね。 Oh shit. 13年前。 Oh. 軍将校が誤ってイシュバール人の子供を射殺してしまった事 Oh 件を機に shit. 内乱へと発展した。 Oh 多くの国家錬金術師が人間兵器として駆り出された。 shit. Oh shit! 国家錬金術師は目覚ましい戦果をもたらした。 Oh my gosh. だからイシュバールの生き残りであるあの男の復讐には正当性がある。くったらねえ。 Kind of. 人間を巻き込む復讐 Isn't に it? 正当性もクソ。次に会った時は問答無用で潰す。 Yeah. Crush him. 兄さん。まずはお前の体を Yeah, 治す you ため need に your 俺 arm. の腕を元に戻さないと。鎧と魂の定着方法を知ってんのは俺だけだからな。 Hmm. だね。しょうがねえ。久しぶりに行ってくるか。 Oh 別の shit. 整備士のところに。 Right? Yes. Oh, damn. I don't know. I kind of understand Scar a little bit. Not that I'm like pro revenge, but I can understand if, I don't know, they just completely destroy them. It's something about him that I also like. I don't know. It's really confusing actually. But shit, Ed and Al were so depressed. And I even think that's what made Ed go so fast to being like, kill me and let Al go. But hopefully they can find their spark
again very soon. And what is up with Lust saying that Ed needs to stay alive for like a sacrifice? For what? But how amazing is Armstrong? I think for now, I think he's my favorite actually. But that was pretty much it for today. I will see you guys next time for episode 6. But bye for now.